Guys, siapa sangka hair dryer yang umumnya untuk rambut sekarang tersedia juga sebagai alat kebersihan, yaitu untuk membersihkan daun rontok. Sekarang kita tidak perlu repot-repot menyapu daun lagi guys, cukup dengan alat ini aja. Hair dryer khusus sampah ini memiliki tenaga yang sangat kencang, sehingga sangat mudah untuk membersihkan daun-daun yang berserakan. Alat ini menggunakan sistem baterai guys, yang di-charge, sehingga sangat praktis dan tidak perlu khawatir kehabisan daya. Bayangkan betapa bahagianya pasangan kita jika memiliki alat ini. Mereka pasti akan senang sekali guys. Sayangnya di Indonesia belum ada yang menjual alat ini. Mungkin suatu hari nanti kita bisa mendapatkan dan membuat hidup kita lebih mudah guys.